къарачай-малкъар миллетим, эмда багъалы джашла, къызла, билирге сюйгенигизге минг бюсюреу. Джаулукъланы магъанасы къачан да терен болгъанды. Биринчи келинчикни джаулукъларыны магъанасын айтайым, аны сорасыз да. Джангы келинчикге юч джаулукъ салгъандыла башындан, ау джаулукълары. Эки къолунда эки къол джаулугъу, хота орнуна да, хотасы дейле да, ол да бир джаулугъу. Баш ау джаулукъланы магъаналары. Биринчи баш ау джаулугъу элине, джамагъатына бош болгъанын билдиреди. Экинчи ау джаулугъу тийресине, хоншусуна, тукъумуна бош болгъаныны магъанасын ачыкълайды. Ючюнчю джаулугъу къыз намысы бла, сыйы бла келгенин билдиреди. Эки къолунда къол джаулукълары, онг къолундагъы къайын джанына къуру къол бла келмегенме, къолум толулай боллукъду хаманда сизге дегенни магъанасын билдиреди. Сол къолундагъы къайын ананы джанына къуру келмегенме, къуру да къолум толу боллукъду дегенни магъанасыды. Хота джаулугъу уа джумуш этерикме, юй-кюн боллукъма, арбазыма да, тийреме да джумушум джарарыкъды, деб аны билдиргенди хота джаулугъу. Тышына чыгъыб, Аллахны джазыуу къалай болгъанын бир адам да билмейбиз. Тышына чыгъыб, айырылыб, экинчи кере чыкъгъан тиширыучукъну башына эки ау джаулукъ салынады. Тюз айтасыз, нек салынады, къызгъа да, экинчи кере тышына чыкъгъаннга да нек салынады юч ау джаулукъ деб соруугъузну, тюз айтасыз, ол билмеген адамла юч джаулукъ саладыла, тышына чыкъгъандан сора да экинчи кере барса, анга эки джаулукъ салынады. Айтханыбызча, тышына биринчи джаулугъу джамагъатына, элине бош болгъаны, а экинчи джаулугъу тийресине, арбазына, юйюне бош болгъаны. Алайды да, джаулукъла талай къауумгъа юлешинедиле, кесигиз билгенден, чилле джаулукъ, дарий джаулукъ, шифон джаулукъ, джаннетли болсун, Джанибеклени Сосланбек, Учкуланны директору, джаулукъланы магъаналарын музейинде кёргюзтюб, аланы терен хапарын айтхан эди. Ненча тюрлю джаулукъланы болгъанын да, бизде джаулукъланы магъаналарын кёргюзтюр ючюн къалмайдыла бизни миллетибизде. Школлада, музейледе да бардыла. Джаулукъну эр кишиле тюйюшюб, къайдам, бир-бирине чырт да кечмеклик джокъду деб, тамам тюйюш бара тургъан джерде тиширыу чабыб келиб, джаулугъун джерге атса, аланы орталарына атса джаулугъун, ол тюйюшню тыйгъан этгендиле. Ма аллай бир уллу магъанасы барды джаулукъну. Андан сора да джаулукъну къысханыны магъанасы, аны тиширыу джаулукъну къалай къысханына кёре, аны юй болумун да билиб тургъандыла. Юй болуму къалай билиннгенди? Тышына чыкъгъан келинчик джаулугъун джаягъындан къысханды, чачын кёргюзтмейин, мангылайын да джабыб, джаягъындан къысханды джангы келинчик. Бир сабийи болгъан тиширыу джаягъыны джелкесинден къысыб, джаулукъ къанатларын инбашындан бери атханды. Эки сабийи болгъан джелкесинде джаулугъуну къанатын ичине бюклеб, эки къанатын бир джаны сыртына, бир джаны кёкюрегине атханды. Юч сабийи болгъан аначыкъ джаулугъуну ючюнчю къанаты ич джанында, эки къанатын да инбашларыны аллына ийсе, юч сабийи болгъанын билгендиле. Сора тёрт сабийи, андан кёп болгъан, джаулукъну мангылайына чокъ тюйгенди да, аны тиши бла да бир джаулукъчукъ къысханды. Ол заманда, кесигиз билгенден, 7, 8, 10, къайдам, андан кёп да сабийле болгъандыла. Андан билгендиле, чокъ тюйюлсе, тёртден кёп сабийи болгъанны. Джаулукъ къысханны айыбы къалайды деп сорасыз. Джаулукъ къысмасанг, айыпды, ансы джаулукъ къысхан айып тюйюлдю. Хо, бусагъатда, къой, джаулукъ къысхан керек тюйюлдю деп, джаш адамла, аллай соруула бересиз. Джаулукъ къачан да тиширыуну, ариу этген болмаса, эрши этмегенди. Мангылайынгдан къысмасанг да, джаулукъну джаулукъ адетинде къысылса, ол ариу кёрюнеди. Джаулукъсуз тиширыу бла джаулугъу болгъан тиширыугъа тенг къаралмайды, кёзге тенг тюшмейди. Джаулукъ джарашмагъан бир тиширыу да болмайды. Джаулукъ къысаргъа уялмагъыз, джунчумагъыз. Аллай айтыу да барды: тулусундан кёз тиеди тиширыугъа, джаулукъсуз болса деп. Джаулугъу бла болгъан тиширыу къалайда да сыйлы орунну тапханды. Джаулукъ къысмагъанла, джаныгъызгъа тиймесин, къысаргъа дурусду, борчду, керекди.